Удел те благословувам, пралале сар, ка со желание те гинале Библија, те дел вопроса, даре Библија, те размишљали, одеј са правилно. Даже видите нам нешто ваќа раз, вопроси, удела реформировали или скаде, удел е правилно. Но камо степена меѓе, однај шукар, каде те раз, гина са до интернет, варе саве вопроса, тај даслен анде група, вај даслен размишление. А по мануша угинџа вопроси, утврди пехо људе основано на Библија. Хијавка од чаче вопроси, хијавка од чаче. Хија мен Библија, накад ајсисар апокрафическо Библија, а мен е каноническо Библија. Ваѓаваре думенца те пенал и Библија основано ко плану на манушески спасење. Мека мос баси де пенал апокрафически кејне. Ај се ходе апокрифи. У апокрифи хасириме после е каноническо Библија. Но кожана соски основања елен, вал состелен ириме, вал касте, закон на силески намирења. Но опрала, кој су ѓекетане Библија втаварне септагинта, на отврди салјас, ленги описанија. Вашо деке на гилја андуканон. Андуканон гилјас, амари Библија, савихириме, ġikate Biċja, Исход, Левит, ġiki Откровенија, Саргинас, Овет, Хејта, Нови Завет, Шоуар де Шта, Шоукени, Тенајар Шоуар де Штефта, Шоуар де Штохто, ке Макор Најканон, Макор Апокрифи. Амари Библија и каноническо, справедливо, истина. Карилате да штик добави, отараули на штиклес, ја корбусава леги сокану. Вашо дел жејне мапа мари лума, анда мари времја. Шудине каригадеј, кењва, книга Јездреј, мего те кењви саве, амен Евангелија од Фоми, Евангелија од Светој Марии, и бут кењви саве нагиле андуканон. Даже ле апостол Павелиски, треќо послание Коринчана, нагилја сандре. Јаука фурчасти думи, Андре, јаука од выражение најправилно, тај каде мајдур. Вашо дел прала напрездајнен во апокрифи, тај нејамен напрездај нас, ке он на ден назидања. Он шајден уменија, шајден знања, балваре состе, ве одеј шта е основано. Најамен утврдиме од да, деј действително каде е. И в канон меѓи, напирел те добави дескаре ги ворба, напирел аутела сандаре ворба, вашо деј каноническо Библија. У канон илески дума. Апокрифи и манушески дума, кои ринѓа со мануш. Да пример, камао те пенал канонически ворби, тај апокрифически ворби. Апокрифи анде Библија и Риме, канудел сото ринѓас, ле Адамис, ла Ева, лески керѓас ромња. Оде ромњи, накамас ле Адамис. Насла ке мишто о Адам. Ај си хаслаки отношења кариглесте противно. Вој валинѓа са песке, а подоуса билјардаленај каде, каде ири апокрифија. О канон ири, наоборот.
souljar de asudele adamis, taile andarlesko pašvaro, iek pašvaro, otar ker de asudel laiva. Adianda apokrifa irime, adianda kanon irime, o kanon hichacho, andaro pašvaro ker de aslaiva. Koro Adam karadiches laiva, in yasura, adehi burroko kalo, andar burroko kalo. Nu tai saca de mai dur, ado ieg primeri. Himen primera but, sabe na osnovani pe Biblija, meka moste penama mingi sangue. Na solas andar internet, ta te šudas, допустим, Андре ovo prosi, Ande razmišljenja, vate razmišljali da su tar. Hivare sam pasali nen voprosa, даже preiš, no de najan Andre, che von naj andaro kanona odilime, von apokrifi ili manušeske razmišljenja, dolna ne nazidanja, inače uđaren ne viru što ne su pre, daj, te quieren andarles de cristiano. Nasci, amen, na oborot busarelo, odo kanon, mengo kanon, amaro kanon, zalaše, ku stihi, ku vorba, ku priča, ku alegorija, on ne namenge duhovno nazidanja, a sve u kanon. No, palo apokrifi, amen, nasci kvorbi nas. Vašo deke von, manuše samu saren, leski duhovno žeđa. Malo nohi irime bud, dobavka karik, sosko učovas, osko barohas, fenen, odjaj su učovas, preučovas onoj, šaval vikadej, te u kanon na utvrdijadej. Na penelu kanon odjaj su vas onoj, ja ne sos que me penal. Hile manušes mirilo, kaj miri. Leno jasa iso mirilo asar sobre benno nežejne na jes. Starvar destohto centива i kada mirin las okaš. Akor, akanaiš, ereke. No palodea menša opredili na soskošaso mnohe. Amen naščik penaso gigantsko manuša so taj kada je dur. Viša je hašavel, no amen aj osnovanje, pa deu te penaso kada as. O kanon utvrdi, od budaraso sartejme i tera onoj, buhlohas, učohas, taj kada je dur. No je Biblija napredna, a kana Pišća Ligevdja Andreja, ande koučeha razno pišća, lezvironge, sange, hahadjalen onoj, taj kada ma dur. No muka, doj sarka na muki, kada ke pišća Ligevdja sonoj. Vi peske, vi lenge, kada je utvrdi vi u kanon, taj kada ma dur. No, ravno uprosil. Sa so kerđas onoj, sa kerđas kada je sar penđas leske udal. Voto ravno uprosil. Udal spasinjale svašadej, vašteski poslušanje. No, aj se u kanon pravale. Ma dur, menaže naso te penal, navadjite vorbi, vašo deke buti so vorbines. Andar deu ti alamen osnovanja, talamen utvrđenja po kanonu. Udal te blagoslovi, amen sam. Amen.